No peb tuaj ua si lawm, puas los Zem Tooj? Neeg Yiv Pum tuaj coob kawg thiab. No yog tuaj ua si saib xab kub lab. Ib txoj kev zoo li no mas zoo rau hluas nkauj hluas nraug tuaj tes taug kev ua si kawg. Tab sis tuaj tag ntaiv deb deb xwb ces tsis muaj hluas nkauj li. Lam tuaj ncig ua si ib leeg no xwb. Saib xab kub lab hnub no tag, ib ob hnub no ces yuav rov qab mus puag nram tsev kawm ntawv lawm. Ces yuav tau rov qab mus pib kawm ntawv lawm xwb, yuav tsis tau mus ua si zoo li no lawm. Ces rov qab tos txog lwm xyoo lub caij no saib puas tau rov qab los ua si saib paj li no dua na. Hnub no twb yog hnub thib ob peb tuaj lawm. Nag hmo peb tuaj saib txoj kev no thaum tsaus ntuj lawv tawg, lawv taws cov teeb rau cov paj no ntsa ntsa mas zoo nkauj kawg li, tab sis nag hmo maj maj thiaj tsis tau thaij video li. Kuj thaij lub tau ntau kawg lawm thiaj tsis tau thaij video li. Hnub no lam rov qab tuaj thaij video dua. Tej zaum ib ob hnub no xwb ces yuav rov qab mus puag nram Sib Vaj Neb Keej lawm, ces ntshe yuav tsis laib pom tej qhov chaw no lawm lauj. Muaj tsis hais rau tus lauj. Puas lom zem thiab los kho siab xwb? Tuaj no ntshaw hluas nkauj kawg yog. Tab sis muab tus ntawd twb ib khub txiv neej yam wb xwb. Neeg Yiv Pum lawv nyiam tuaj noj mov tom tej vaj paj zoo ib yam no na. Cov daj vog no yog paj zaub, ib tug nyuam kwj ha. Zaub daj vog li no xwb tab sis neeg Yiv Pum lawv twb tsis yog lawv nyiam cog lawv tsev neeg xwb, tej me nyuam tuaj noj mov tom tej vaj paj li no, thiaj kom lawv cov me nyuam muaj kev lom zem los yog muaj qhov xub rau lawv tej me nyuam thaum lub caij so tsev kawm ntawv lawm. Daj vog no yog paj zaub nkaus xwb, nyob taug tus kwj ha no rau puag pem puag nrad, puav leej yog zaub ntau, zaub tawg paj dawb vog li, daj vog li no thoob plaws li. Tiam sis tsis yog lawv cog li, cov zaub no zoo tshaj plaws los lawv yeej tsis noj kiag li. Ces nyob zoo li tim peb Nplog ntshe peb twb muab de mus noj tag lawm. Tsis hais cov laus cov hluas los yog tej me nyuam yaus, lawv yeej nyiam tuaj saib paj thiab tuaj ua si zoo li no na. Txhua txhua lub tsev neeg lawv yeej nyiam coj lawv tej me nyuam tuaj saib tej paj los yog tuaj noj mov tom tej chaw ua si zoo nkauj li no. Thaum tuaj txog tej qhov chaw zoo nkauj li no lawm ua rau yus noj mov qab tshaj qub lawm thiab. Txawm noj mov qhuav xwb los tej zaum yeej hnov qab heev li. Muaj yus tsev neeg nrog yus tuaj na. Tuaj no yus tsis yog tuaj ib leeg xwb, thaum tuaj pom neeg Yiv Pum lawv tuaj tag lawv tej niam txiv tub, ua rau yus kho siab kawg thiab nco yus tsev neeg tom qab kawg. Tuaj ua si thaum tuaj pom tej cov hluas nkauj Yiv Pum nws zoo nkauj li no, tuaj thaij lub li no, xav kom ib pliag yog yus li kawg na. Tab sis ua si, no tuaj saib xab kub lab tej zaum li no xwb yuav rov qab mus tsev lawm, cia seb lwm hnub tag kis tej ntawd puas muaj sij hawm mam rov qab coj nej mus saib dua ntxiv na. Saib xab kub lab thiab saib paj zaub taug kwj ha tag li no lawm xwb.